anochi tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Tardi bon tardi oyentesnan di Mi Deporte 94.7. Awe ta djaluna ke men di prepara bo shownan pasobra manera ku djasaba drenta hai se bo te nos ta mira bo ta pasa den kayanan di Rincon saliendo for di vèlt pariba lora un ròntjes den Rincon i ta kaba bai terminá. Es ta un dolor, es un tristesa no oyentenan. Nos nos kurpa ta sinti falta de karnaval. Jammer ku nos tin tende di Tata Todopoderoso ku esei no ta posibel. Nos ta tene pasenshi i pidi Dios pa alargá nos bida, duna nos mas bida, forsa i salud, ku otro aña nos por baliele, zoyele, kant'é manera nos ke, na nos bòl. Feliciano bo tin algu den banda ei pone? Hise bo te pa mi oyentenan skucha. Ta costumber, nos no por sin dje, tur aña nos ta bai cune. Ai si, ai si, Pe marcha di Dushi no? carnaval, en la Hopi culpa a Stef din zoya masha tempo. Awe den studio mi tin huntu cu mi señor. Peloto. Tambe nos tin nos invitado huntu cu nos, cu ta señor. Kik Valentin, presidente Di parti di nos tres nos ta desea bo un feliz siman y ban cana huntu cu nos pa wak kiko asina bon nos tin den deporte pa informa nos oyentenan. Abo cu ta sinta te na Hulanda ya, te na Aruba ya, Corsou. Ki parti mundo ku bo ta? Colombia. Deporte ta da ranka sali awe ku Erika Mercera i nos ta sigui di djamars te ku djabièrna ku Renny Winklaar. Informashonnan ku nos tin awe ta, Region Champion Vanessa Mercera Ta e region champion. Mercera a gana e region Pentathlon. Back to back, Jane Julia Royer y su compañero Marcelo Arevalo ta gana e Del Rey Beach Open un siman despues di a gana e Dallas Open. Nan a gana di Alexander Nodoviuk y a Sam Qureshi. Jane Julian su ex compañero seis pa dos, seis pa shete, dies pa kuater den final. Score final, Aruba uno, El Salvador shete. E next game ta februari 22, shetor djanochi. Full time nos tabatin Curaçao sero, Guatemala seis. Ke men di Guatemala a pasa den Concacaf Qualifiers ku skor di 6-0 riba Kòrsou. Seleccion femenino di Aruba y Corsou ta perde cu score grandi den campeonato femenino di Concacaf. Tur dos lo ta den accion mayan un bia mas. Joshua Brenet ku gol di empate pa Twente, miéntras ku Jurrien Timber ku gol di empate pa Ajax. E siman aki ta siman desesivo pa beisbòl Grandes Liga. Mirando ku sindikato di hungadónan i komisionado di Liga Grandi huntu ku doñonan lo purba yega na un akuerdo laboral nobo pa p'asina. Pa asina por kuminsá ku temporada regular, si esaki no logra, ta kore peliger ku temporada lo kuminsá lat. Esei ta informashonnan ku nos tin pa bo, di lokual ku nos por a buska un tiki. Nos ta sigui dirèkt mesora ku señor Ludwig Valentin ku ta nos invitado. Oti ta pidi. Ludwig, bon bini den nos programa Awe Riba un Djaluna, 20, aña 2022 di februari. Lamentabelmente nos no por a keda sin invita Ludwig dor ku nos a kaba papia des un des un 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 dos siman pasá ku wòrdu kaba papia ku Luti anto dor ku tin kosnan ku ta Ludwig mes mester kontestá e ora nos e tempu korto nos mester haña nos di bolbe yama Ludwig na studio. Bon bini, danki pa e invitashon. Danki Erika, Radio Escuchas, bon tardi. Anto nos ta aki pa duna kontesta riba e preguntanan. Nos a tuma nota den prensa ku futbòl ta da ranka sali den mart próksimo. Nos ke al puntra stadion di Playa a wòrdu di keur af. Lamentablemente no por hunga futbòl na stadion di Playa. Bon, si esei ta sigur ke men di ku Antafe a bai kontrolá anto e ta kumpli ku tur e rekisitonan ke mester kumpli ku nan hunga futbòl ke men di di seguridat anto nan ta bisa ku nos no por hunga futbòl den stadion di Playa. Kiko kiko ta e puntonan ku a pone ku e stadion a wòrdu afgekeurd? Bon, wak, e esun ku nan a para riba ta ku e e dak di e tribuna, anto ku e poste di lusnan, ke men di ku eseinan ta kore peliger pa e e fanaticada, anto ku hendenan mes ku bini den stadion, lokual si nan a bisa ku ta nan ta want'é tantena pa entrenamentu si ke men ku ekiponan por entrená si. Ki dia ta bai kuminsá bèk ku trabou na playa riba e stadion? Bon, esei sí nos no sa pasobra bo a komprondé di e hendenan di di bon ku e stadion pasa pa RMU, anto ta dianan bai tin ku bai drechi, si RMU si. Anto E ora nan ta bai treché completo, ku men di nos no sa ki dia trabou ta kuminsa. Esei ta den nos plan. Luti, mirando ku el a pasa pa RNO. Mi pregunta ta, un ta awe òf sinku aña pasá òf ocho aña pasá, kada bes nan ta keda bisa ku e tapijt tòg? Riba e tereno te parti norte ya tin dos buraco hundu. Ke mi a ora un koredé kore e por bira su enkel of e por kibra su pia mes den e buraconan na e e lokual ku tin pone. Awor despues di tantu papiamentu ku ta tin riba e tribunanan ku nan situashon ta alomerando bira mas pior. Un no ta tin nun forma otro ku por a bisa laga nos kambia dos plachi, despues nos ta wak segun luna ta bai nos ta sigui na otro plachi. Esei no por ta posibel? Bon, esei no ta den mi man tampoko, ta den man di gobièrnu, pero mi ta kere ku ke tabata por nan lo hasi. Segun mi e kos ei no ta bai awor asina asina mas, bo tin ku kana un kamin di krus promé ku bo yega pa nan drecha e vèlt ei. Federashon di Futbòl ta sinta na Stadion di Playa, pasobra nos a bisa esei ta e promé, e Stadion di Playa. Anto gobièrnu ta atendé ku stadion di Playa. Awor aki el a bai na RNO. Ja. Sí, ta e departamento di gobièrnu mes mi ta kere pa nan bai drecha henter e stadion. Pasobra eigenlijk lokual Boneiru no tin ta un stadion pa bon a weganan internashonal. Anto einan nan ke yega ke men di ku nan por drech'é ku mañan nos por bon a weganan internashonal riba e tereno. Pero esei ta tuma tempu i e ta kostoso tambe. Un un mi por bisa un sla of un doló hopi duru mirando ku e kampionato tabata bai kuinsa. Antobra kombersando ku e ekiponan di Playa ku tin ku ta mas di ocho, ke men ocho ekipo pasobra ta dies nos tin. Nan a manifestá nan preokupashon pa ku futbòl mirando ku e ocho ekipo ta di Playa. Nos no sa manera Luti mes ta bisa ki luna, ki dia tur e trabou lo wòrdu hasi pasobra e ta un trabou hopi hopi grandi. Mi por a, mi ta haciendo e pregunta pero mi ta bisa mi mes, mi por puntra esaki ki solucion tin na bista pasobra mi a yele caba cu ta gobierno di Boneiru y RNO. Pero tambe nos tin cosnan positivo Luti. Nos por bisa cu nos mes tabata aya na veld di Rudy Boezem. I nos a mira, a topa, tuma nota ku Kapsalon a yega na vèlt di Rudy Boezem. Nos a bai un reunion eidena. Nos a sali pa nos kana pafó pa nos tambe atmirá e Kapsalon. Ke men di trabounan a bai Hopi leyé einan na Rudy Boezem. Esei sigur sigur. So e proyekto tabata ku ta fin di februari aki ke men di vèlt mester kita kla i ta riba schedule. Fin di februari e vèlt ta lo ta kompletamente kla ku su golnan, ku su backstop, ku tur lokual ke mester ku ponga partido di futbòl riba dje tambe. Tambe nos tin mas nota positivo. Nos a tuma nota ku drentando Rincon bayendo Playa tur e sinku besnan ku nos ta bin trabou, ku na Pali Tamarén tambe konosí komo vèlt di Chicho Night, tambe nan ta drechando. Esei sigur sigur tin un proyekto mi sa di e stuurgroep ku e vèlt di Pali Tamarén tambe nan lo ke dreché ke men di mas tantu pa pa veteranonan por hasi uso di dje. Pero tur ta bai poko poko sigur nan lo bai ser'é kompletamente den waya ke men di drecha e fasilidatnan ku tin di wc ku alin pa por wòrdu hasi uso di dje manera ta kustumber ku hopi tin veterano ta hasi. Uso di dje e ta baña lus tambe ke men di ki ora i nan por hunga anochi tambe. Hopi bo ke men di tòg nos tin algu positivo. Otro mas logro grandi ku ta hopi positivo tambe ta mi a tuma nota di e vèlt na entrada di Rincon, vèlt pariba. Ku hopi trabou ta wòrdu hasi ei riba nan. Luti tambe ta bezig ku nan di parti di FFB. Bo, di parti di FFB ki men di esei ta ègt vèlt di la fama, pero nos ta duna man si de bes en kuando pa sierto kosnan ku nos por yuda dje, nos ta yuda pa tòg e vèlt por bin kla ku ei riba tambe veteranonan por. E bendi veld pariba ta veteranonan ta bai hasi uso di dje? Si bon, e ta di La Fama, mi ta kere ku La Fama ta un tim di veterano, anto mi ta kere veteranonan lo bai hasi mas uso di dje. Kon ta ku e reseta di kada ekipo? Bon, esei tambe mi tin ku bisa ku mi a ni resetanan di ekiponan ta ei. Lo mi tin ku anunsiá ora aki ku gran esfuerso di FFA nos a logra un sponsor pa nos kampeonato. Anto esei lo ta Fundashon Wega i Numero a bira sponsor di nos kampeonato. Anto ke men di ku mi tin ku bisa ku e reseta di klupnan semper ta asegurá ke men di nunka nan no a ke hasiá reseta. Ke men durante e. E dies añanan ku nos ku ami tin komo presidente di direktiva nunka un ekipo no por bisa bo ku nan lo a reseta. Ke men tur Hopi ekipo la lihe reseta. tempu a pasa. Sí. Dies aña. Dies aña, sí. E aña aki ta bira diesun òf ta dies? Diesun aña ke men di. Hopi lihe. Ke men di fe tempu ei niun ekipo no por bisa bo ku nan ta na reseta anto na tempu. Mesora mi tin pregunta riba di wega di number Boneiru pasobra mi a tende e para A papia simannan kaba ku ta Fundashon Wega di Number ta bai sponsor e kampionato. Awor mi kier a puntra, e ta sponsor ful e kampionato? Sí, ke men di Fundashon Wega di Number ta bai sponsor ful e kampionato, anto e inisiativa bin pasobra Fundashon Wega di Number ta fundá riba mesun fecha ku FFB ta fundá, ke men dia bintidos di mei. Nos ta hasi 62 aña aki, anto Fundashon Wega Number ta hasi 30 aña. Anto riba esei nos ta bisa wak nos mes por traha huntu pa benefisio di futbòl, ku ta esei Fundashon Wega Number tambe ta ei pa yuda di deporte i kultura. Kon ta ke situashon di e konteinernan na stadion di Playa? Wak, mi tin ku bolbe bisa wak, esei eigenlijk no ta FFV, pasobra nos no tin, nos no tin vèlt, nos no tin tereno, anto ta difísil pa ami por bai bisa komo FFV bai kita nan òf ku nan. Mi no tin ni outoridat. Mi mi por yega den kura di un hende bisa nan kita algu, mi no ta mi outoridat esei ta. Nos ta hasi petishon si, pero. Petishon nos por hasi, meskos ku tur hende por hasi petishon, nos tambe ta hasi petishon ku nan por kita nan, pero no na e doño, nos tin ku hasi na e doño di e tereno, ku ta gobièrnu. Anto esei ta gobièrnu tin ku atendé ku hendenan ku ta hasi uso di dje. Bayendo Rincon bek, Luti, nos tin stadion di Rincon. Mirando ku e kampionato ta bai ranka sali, e posibilidat na playa no ta adekuá. E esnan ku ta kontrolá stadionnan no a kontrolá esun di Rincon? Sí, nos a bai huntu ku e departamento konserní, nos a bai na stadion Playa, kaminda ku nan a bisa nos, anto stadion Rincon si ta kumplí ku tur e rekisitonan. Mi ta kòrda nos yega un karta di e departamento ku no tabata tin wc públiko, nos a drecha wc nos bisa super bon ke men di pa loke ta nos a drecha e otro fasilidat tambe tabata un bar di palu masha mos mes nos a konstruí dos container un pa e tur dos ekiponan, un pa kada ekiponan y nos ta cumpli cu tur locual cu nos tin e kleedkamernan super moderno te men di nos a cumpli cu tur cos y pa e departamento e ta perfecto cu nos ponga bal. Ta bolbe bisa nos tin ocho ekipo di Playa y dos di Rincon. Kier men mester ban sinta bek na mesa cu e ekiponan pa ban wak cua ekipo Ta ta bai hunga na Rincon, kier bai hunga na Rincon, anto mirando cu e campeonato por sigui. Bon wak, semper mi a bisa nos tin dos stadion, anto nos tin usa tur dos, ora un no ta bon nos ta pone otro. Nos ta hunga campeonato caba na Rincon cu tur ekiponan aki, anto Mi ta kere tur ekiponan ta super contento di hunga Rincon pasobra mi ta corda cu na Rincon tur ekipo haña e mijo receta cu ami conoce den djesu añanan cu mi tin den futbol. Oyente bo ta den aire. Erika, Luti Batentin, un bon tardi un felis siman. Segun mi ta komprendé, manera mi ta tende Luti ta papia ku futbòl lo no bai kuminsá na playa. E kampeonato no ta bai tuma lugá na playa. Tin un dirigente di futbòl ku a bisa ku na luna i mart e kampeonato no por kuminsá pa hunga na playa. Kiko ta e motibu ku nan a afgekeur e stadion? Pasobra mi ta haña ku nos a hunga Tur e campeonato cu a pasa ey na playa y awor aki mi ta tende cu ta esun di Rincon so ta bon. Mi kier a tene un kontesta di Luti Balentin, kiko ta e motibunan i durante tempunan, pasobra ta tin sufisiente tempu ku por a drecha lokualnan ku tabata malu. Si ku mi ta robes Luti, mi ta pidi bo yuda mi i splika mi kiko a pasa. Pasobra Corabon ta ocho ekipo tin aki na Playa y dos na Rincon. No cu mi tin nada contra pa bay hunga na Rincon, pero mi ke sa dicon no a drecha locualnan cu tabata malo. Mi ke tene un contesta di bo Lutiman pasobra e pueblo ta scucha bo. Bon, danki Ibi. Mi ta kere mi a duna e kontesta kaba, pero mi ta bolbe bai ripitié. Ibi, tende wak, e stadion pa kuminsa no ta di nos, ta stadion di gobièrnu, anto nan a bin keur'é. Anto na momento ku bida di hende ta kore peliger, bo no por hasi uso di e stadion. Mi ta kere ku niun hende bon latino lo no bai den dje na momento ku nan bisa ku e no ta kumpli ku e reglanan di seguridat. Anto esei a pasa, anto e departamento a bisa no, e stadion no ta kumpli ku e reglanan di seguridat, anto ora nos no por hunga den dje. Pa loke ta drechamentu, mi ta kere ku Ibi lo tin ku adreser na e na gobièrnu, pero mi sa ki kos ta kostoso i mi no sa ku bo por dreche di uno, dos, tres tampoko, e ta bai tuma tempu pa bo dreche pasobra ta hopi kos tin ku drecha na e stadion. Bon. Nos ta sigui. Señor Serous a ricibi su contesta. Nos ta nos ta sigui cu mirando cu awor a nan a caba di keur e stadion di Playa af. Tin ainda tempu ku Luti por na por traha am na Stadion Rincon pa tur kos bai dor manera Luti tabata desea? Esei sigur sigur, mayoria kos ta kas i e e kosnan mas chikitu manera nos a bisa pa pa pone e manera nos ta poniendo e klinko rònt di vèlt tur e kosnan ei nos a asina mas purá ke mende pa tur kos por keda kla ke mende pa e stadion por ta Kla pa nos por pero e ta kumpli kaba ku tur loke rekisitonan. Oyente bo ta den aire. Erika bon tardi, un pregunta mi tin pa Luti, si awor aki e posibilidad no ta pa hunga futbol, si e dak, tribune no ta bon, anto ri pa pa entrenamento si e ta bon of pa pa muchanan chikitu por bai hunga bala, bai train keseinan, ku mayornan sinta aidena? Mi ke tene un kontesta. Bon wak, esei e departamento nan no ke pa hende bai sinta den tribuna, ke men di bo por hasi uso riba e vèlt, pero nan no ke pa hende bai sinta riba den tribuna. Ke men ku hende ta bai sinta ta riba su mes risiko, pero mi ta kere ku ta e departamento mester pone e e anunsio ku no tin mag di sinta den tribuna. Nos sigur no ta bai organisa wega na momento ku nos sa ku e ta peliger. Ke men di nos. Ta responsabel pa ora nos tin ku hasi uso di e stadion, anto nos no ta hasi uso di dje pa nos eventonan. Ke men di pa mañan nos no wòrdu kulpá di ta nos tabata esun ku a organisa kos, anto ku kos a pasa. Luti e e komuniká a kada ei Luti a pone kaba rea Facebook no pa nan sa ku ora nan den stadion no hasi uso di eseinan. No, esei mi no a pone esei ta bisa e departamento tin ku pone pasobra ami ta futbòl mi no ta hunga nan a bisa mi no tin mas ku futbòl men di nos esei si nos a pone nos ekiponan na altura ku nos no ponga bala den stadion pasobra e departamento a bisa mi ku nos no por hunga anto ta esei mi tin ku hasi. Awor aki ta trahando ku alma i kuerpo pa por logra pa e kampeonato por kuinsa e fecha ku Lutina a pone. Sí, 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 es una rincon ku mi ta kere ku e lokual ku nos a stress riba tabata pa e lusnan bin paden pasobra manera e lusnan tabata e no ta kuadra ora bo usa lus led. Mente ora bo tin lus normal ante postenan por ta pafó pero ora bo tin ku bin ku lus led bo tin ku trese postenan paden. Antes ei ta tuma lugar e siman ku ta bin aki. Antes ei so tabata un obstáculo ku tabata, nos a bisa ku por a ku tabata tuma su tempu i nos a duna nan e tempu nesesario pa e wòrdu resolví. Nos bòrd ku ta indiká ku e wega ta ocho pa nada ta trahando, Luti? Na Rincon? Sí, sí, e scorebord tabata trahando, sí. Ke men di nos por bisa ku na Rincon ei tin hopi kos positivo i e kos ku mi a gusta mas tantu ku ora Luther papia awe den programa ta ku na Rincon pa e dies ekiponan e reseta ta haltu. Esei sigur sigur ke men di pa di sueño Ke mi men di tin. tur tin por gosa. Si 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 mi ta kòrda sa tin tin ku nunka no hay reseta ta haña boshi reseta ke men di ku. Ke men di e ta algu, un Wak, logro mi, mi, grandi. wak. Stadion, no? Ke men di un stadion nunka no ta kaminda ku ekipo ta. Ke men di si tur ekipo tin ku bai e stadion. Ke men di esei ta mundialmente. Ke men di mayoria stadion bo ta haña hopi leu mes pa e kaminda ku hendenan ta biba. Ke men di anto. Nos a bai haña mas di e zitstoelennan ke men e tu nan pega pega ku tin komo dose. Wa, esei no tambe ta un plan ke men pa bai pone un tribuna meskos ku tin pone un parti Ta zui tin tambe di plan, dje. si. Ke men di mi ta kere tin tin hopi plan pa e stadion Rincon tambe pa tòg dreche e muraya mes tambe nan ke Andrés esei tambe ta den e proyekto. E bon, e ta bai den e fasenan ku ta bin, pero mi sa e e muraya wòrdu traha di kurason den hendenan. Ke men den hendenan ta sali trabou bai tranta kos ta pegá Na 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 kurason di kurason. Anto nos a bisa nos no ta bai tumbe, nos lo bai drech'é manera den su situashon ke ta, drech'é pa e keda. Pasobra ta ègt e hendenan tin na nan kurason, anto bo ta bai tira nada ku hende tin na kurason. Bon, esei nos lo hasi. Ke medi un ta kos ku nos mester sigui papia riba dje me. Kampionato di futbòl ta bai ranka sali i den stadion na Rincon. No, esei ta definitivo. Ke men den stadion di Rincon nos ta ban bal. Pasobra mi mes a presensiá un kampionato di futbòl kompleto na Rincon. Mi tabata bin sinta huntu ku bos di Boneiru anto mi a yele masha leuk. Pero solamente nos ta tin un par di ekiponan mas ku mester wòrdu pone den stadion moda ku tur ku bini di tur parti di Boneiru ta sinti nan bon. Si, esei ta e kos ku men e fanatikonan mester por sinti nan bon. Ora ku nos ta drecha tur e fasilidatnan ku tin rònt di dje ku men di ku tur kos ta pa e fanatikonan por sinti nan bon. Kon ta ku nos kleedkamernan? Wel, mi ta kere ku Rincon tin un de kleedkamernan di mas miyon ku mi yega mira den Caribe. Ke men di ku nan tin tur kos, ke men di wc, baño super moderno, airco den nan, ke men di nos ta zòrg p'esei tin e kleedkamernan ei ta un di esunnan di mas mihónan ku tin den Caribe. Anto mi kere ekiponan yega mira nan kaba ke men di tur ekipo ta super satisfecho di tin kleedkamer. Hopi bon. Tambe nos por mira ku Luti ta sòri, Federashon di Futbòl Boneriano sòri pa kada presidente di ekipo tin nan laptop huntu ku nan. Ke men awor ke komunikashon ta kore asina fásil den sekònde ke men di ku den tres dia, kuater dia òf sinku dia informá. Laga nos duna un siman di tempu pa bisa ku FFB ta lat. Den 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 un siman di tempu ya kaba bo tin riba bo mail ku kòrda e hungadónan ku abo komo presidente di ekipo aki ta sali e promé wega ku skema ku tur kos ke men di nètjes. Si, esei sigur wak. Nos a duna tur ekipo un tablet, anto nan tin un programa tambe ku nos a ku nos ta Duna tur ekipo tambe tur ekipo tin aseso na ne ke men den dje programa tin tin sorti informashon e ekipo por manda tur sorti informashon pa FFB FFB por pone tur sorti informashon p'e nos tin un programa tambe ke men di di pa entrenadornan tambe den kua entrenador por registrá tur nan entrenamentu ke men di kua hungador ta ei kua hungador no ta ei kiko hungador falta ke men di ku tur tur kos bo bo por registrá ke men di. Tur, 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 tur kos tin para ekiponan. Nos ta fasilitá tur ekiponan, tur kos. Oyente bo ta den aire. Bon tardi y bon siman. Danki. Danki na Erika cu Luti. Danki. Luti, mi ta gosa bo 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 contestanan cu bo a caba duna hendenan, pero mi ta pidi un bia mas. Hopi hende tin bia nan ta yama, pero nan ta scucha kico bo ta contesta. P'esei mi ta pidi tur esunnan ta yama, prome cu nan yama nan por scucha bon kico Luti ta bisa, fiho bo ta bolbe puntra mesun pregunta, mesun locual cu Luti a caba papia fe delanta. Esei ta pa meneer Serout. Luti, mi ta felicita bo, of mi ta felicita FB caminda cu Profin e por haña un sponsor. Ku lo por bai drai e kampeonato aki. E sponsor aki lo a bira Wega di Fundashon Wega di Nummer i mi ta felisita tantu e ekiponan i bo federashon. Luti un pregunta lo mi ke hasi, e palu di lus, e master ku tin na Rincon nèt dilanti di e kleedkamer, esei tambe a wòrdu derchá? Pasobra esei tambe ta hopi peligroso i mi ta kere ku bo ta lucha ta na altura dje kaminda e master ta pará abou, ainan mester wòrdu derechá. I di dos ta ultimo lo mi ke deseá tur ekiponan éksito den e kampeonato i mi ta deseá FB tambe tur kos bon pa den e kampeonato binidero. Danki i tur kos bon. Danki Frodo Chiki. No, sigur sigur nos awe mainta tambe nos tabata na kaba sali stadion Rincon pa nos kaba wak. Antes ei tambe lo wòrdu drechá. Men di nos ta bai drecha tur lokual ku falta den stadion. Men tur kos chiki chikito nan ke men di pa ora ku e futbòl ranka sali ke men di ke ta ranka sali bon. Tin algun kos si ku lo por bin wòrdu drechá despues ta e e waya rònt di e vèlt ta bon ainda pero nos ta bai kambi'é nos ta bai pone nobo. Ta bai bin tekens rond di veld. Nos ta traha part fe di e e kleedkamernan pa bai te na veld ke ben di ku nos ta bezig pa hasiendo tur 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 kos pa e fasilidatnan pa e partido por tuma luga na stadion di Rincon. Oyente bo ta den aire. Beda ku Eddie, Eddie ku Loti kon ta ago por favor. Tene, bo sa ta net loke ku Alivia kaba e trese dilanti, no? Bèrdat, e kos si tin bia mi ta bisa, pa ami e no ta iritant, pero mi ta kere ku e hendenan mester skucha mas mihó i nan mes mester informá nan mes. Pasobra tin hopi preguntanan ku ta bin dilanti, un luti bo a kontestá nan tremendo, mi ta gosa bo. Bo sa kiko, no? Manera e asuntunan ku ta toka kada instansia. Es ke pregunta ku ta bin kada bes kiko FFB boso di FB por hasi. E lei mester siña komprondé no ku boso no ta doño di ku boso ta organisador di tal invento. I mes ku e kosnan na rincon boso por hasi suplika, pidi, pero no ta boso ta esunnan ku ta esunnan konserní pa bai hasi anto. Esei mi ta haña hopi yama di hendenan ku ta pèrdè nan tempu òf pone kaminda ku un hende. por duna bon informashon dor e preguntanan ku nan ta bini kuné, si nan a skucha bon òf si nan ta informá nan mes bon promé ku nan e puntra e preguntanan. Mi ta kere e programanan, no futbòl so, pero mayoria parti di programanan lo kana hopi bunita aki na Boneiru. Danki mi ta kere. Un pabien pa bo Luigi. Danki Eddy, bo mester sa ku nos ta kontestá lokual ku nos sa i lokual ku nos por. Ma luego ta bisa nos por supliká, pero nos por hasi nada pasobra stadion ta di nos, nos no por hasi nada riba dje. Tur lokual ku nos por hasi, nos a hasi pa nos ta duna un ayuda. Manera kleedkamer nos a nos a yuda ke men di pa ban pone kleedkamernan. Den mesun Rosé mi tin ku bisa una na Elion Flores mi tin un nos tin un container ku tin kuater aña pará. Ke men di pa ku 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 nos a pone espesialmente pa tin baño ku lugá di kambia paña pa mucha muhénan pasobra mucha muhénan tambe ta bai hasi uso di vèlt pero e ta para ei pasobra ei banda no tin awa no tin koriente nos ta supliká pidi pero nos no por pidié pasobra nos no ta doño di e tereno ta gobièrnu por hasié e Fe 2018 container ta para einan sin haci uso cu lo mi ta haña cu ta un berguensa, pero ta asina tanto, ta asina nos departamentonan ta tranto. Nos por bula riba, nos por cay abou, nos por dunda deputado, pero deputado no tin falta. Ke men di ta e departamentonan tin cu zorg pa e cosnan tuma lugar. Anto cu nan no zorg pa tuma lugar, nan no ta tuma lugar. Oyentenan a haña tur momento chèns pa yama paso awe Luti Valentin tabata den programa di Mi Deporte 94.7 riba fecha 20 di febrüari esei tabata bo chè No No Feliciano ayer ta diesnuebe awe ta 20 Ku por a hasi Luti e pregunta. Hopi bia nos ta bati kabes, bati kabes, bati kabes, ami ta semper mi ta wak di dos dos modo, negativo of positivo. I tin hopi pregunta ku ami tin nota di tur e fechanan ku ami a evita Luti Balentin den programa. Masha danki na Fundashon Wega di Number ku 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 bo por a mira e pro. E e e por a haña e sponsor pa full campeonato seca nan ta un logro masha grandi mes. Esei ta un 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 kos pa aplaudí, yamando Fundashon Wega di Number Boneiru masha masha danki mes i kòrda tur nos hóbennan hasiendo deporte bo mente ta keda sano. Nos ta gradisí Dios inmensamente ku na momentu ku nan por a keur af e stadion di Playa, Ya caba nan tabata bezig cu e stadion di Rincon, ta cos cu mi tin nota den di sinku bia cu mi tabatin luti akinana cu a pone stadion Rincon tambe, cu Gerald a manda containernan na Rincon, ke men manera Alipio ta bisa tin ora off air di bo tin cu keda papia papia pero ora cu papia cora scucha y ward'é. Asina ta. Kosnan por sigui positivo shonan, pasobra hopi ke mira kosnan ke era negativo den bida pero ta Dios ta trese kosnan positivo. Lut danki di por ta awe huntu ku nos un bia mas den programa i no kere ku bo ta kore bai fásil. Por ta aki un siman i mei nei mes nos tin bo paso kampionato te start. Felis atardi di parti Erika pa tur nos oyentenan i di parti e Ferfelu. Sí, tambe. Feliciano Piloto. Paso cu sí sa e fecha y sa e ora. Despensa pueblo, e fecha ta 21 di februari, ke bia nos ta cara atras. Señor Luti Valentin bo tin maki despedi? Bon, di mi parti tambe Erika danki, danki por e oportunidad, bo mester mi ta ei semper, ke pregunta cu tin nos tin contesta pa nan pasobra pesey nos ta traha pa bienestar di futbol y Completo, futbol completo. No ta distinguí niun hende, ni niun persona, ni niun ekipo. Nos ta traha na bienestar di futbol te kaminda ku nos por. Danki Ludwig. Oyentenan, ayo! Pasa un felis merdia! Carniceria Latino p'e carninan mas dushi, mas sabroso di mundu, t'e carninan cu bo ta cumpra na Carniceria Latino. Tur djasabra nan tin nan galiña cu nan ribsnan juicy juicy, liber di vet, liber di hormona. Pasa busca tur bo cosnan na Carniceria Latino. Rekinan ta bon surti bala bala na Carniceria Latino. New World Supermarket seka long Chung Chang Zeng e chines sin seng antriol pa riba antriol pa bou den stashi den montaña tur ta cumpra seka long paso long ta bende bon barata. Long ta bende bo mesa, camara, ta bende porta y bentana aluminium, e ta bende tegels tambe. E no lubida cu long ta bende tur midi di tayer. Pasa ka Long y lo keda contento. Long ta warda bo na camin di bay Lagun. Long Chung Chang Seng, e chines sin seng. Ackerman Auto Supplies cu nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta recomenda bo pasa wak modelnan nobo nobo cu a caba yega di Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. No lubida cu e Ford Raptor tambe tin e caya domina y no papia mes di e Ford Ranger. Rond Bonaire bo pasa, bo ta mira e nechi pick-up aki Ranger. Y Mitsubishi Eclipse. Ta un di e autonan mas elegante ora e pasa riba karetera di Boneiru, no papia mes di e Santa Fe, di Hyundai pa bo keda ku fe, e Grand i dies, e Elantra, amo ta masha hopi model mes tin amo, hopi nechi model, e Tucson nobo nobo riba merkado, tur esaki di unda? Di Ackerman Auto Supplies. JC Herrera ku su Amstel, ku su Heinekens, ku su Vitamal, ku su Malta Amstel, ku su awa San Pellegrino, ku su juice Everfresh, ku su ponche Bonaire, ku su seta di oro, tur esakinan ta di JC Herrera. No lubida riba Amstel Bright i tambe Climax. I no lubida tambe ku JC Herrera ta ofresé bo tambe su, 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 Zulia. JC Herrera na kaminda Amsterdam. Napa Auto Parts, tur piesa pa tur auto, spark plug, platina condenser, bearing, pump di as, Napa ta keda Napa. Ora bo tin mester piesa pa auto, ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña na Napa Auto Parts. No lubida ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stock, nan tin bateria, nan ta traha slang hidrolico y nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta hañ'e? Na Napa, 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 Napa Auto Parts. Special Security Services, Seguridat di bo kas, seguridat di bo servisio, bo por laga den man di ken ku ta. Mi ta rekomendá bo Special Security Services mas ku klaro. Special Security Services i no lubidá ku nan tin un kòntròle kamer tambe ku nan ta inspekshoná tur e kamaranan ku tin den diferente parti Boneiru instalá. P'esei ta Special Security Services ku bini der sa kabes Nada por bai robes. Loteria Spavo Real caminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Spavo Real ruman. Bo tin pensa. purba suerte awe, masha dia krus ta bou, mi ta rekomendá bo Loteria Spavo Real. Bo sa ku awor aki na playa bo por swipe tambe na e hoofdkantoor di Loteria Spavo Real. Dies kantoor di number rònt Boneiru i ku mesun amabilidat, ku e mesun smak, ku e mesun amor nan ta da bo na Loteria Spavo Real. Suerte pa awe na nòmber di Loteria Spavo Real. I Pump Station Rincon pa bo ta trankil, Pump Station Rincon, gasolin, gasoil, bòt di gas chikitu, tur esaki na Pump Station Rincon. No lubidá tambe ku nos zeta bo motor, tantu di gasolin komo di gasoil. Pump Station Rincon, pa bo ta super trankil, ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Fábrika di Blòki Valentina, blòki pa blòki tur blòki ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di Fábrika di Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesi beton, balustrada, tur esaki di Fábrika di Blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulina, pero kuidou pa bon brua pèrdè plaka, paso e fun ku ta bende blòki ta esun ku e bei Valentina, e bei di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, e uno mas tierno, mas dushi di mundu, lo nan ku bo ta kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Mucha skolnan me a laga sa ku webunan di win ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Buska nan den tur bon tienda, den tur bon supermerkado aki na Boneiru. Mas ku klaro, no lubida ku nan tin tera pa mata tambe nan di Punta Blanco Chicken Farm. Kuiter pa tur heavy equipment na kuiter bo mester ta. Bo tin mester un loader, bo mester un bobcat, bo mester excavator, bo mester dump truck, tur esaki kuiter, kuiter, kuiter. Nan tin porta y bentana di aluminium tambe. E stock di mas grandi na Boneiru akinan di porta y bentana di aluminium ta na kuiter bo mester ta. Kuiter ruman nan ta warda bo, claro, na Kaya Corona pega ku Tung Fong Store. I Tung Fong Store bo mester bo mester algu pa bo bisti nechi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester un perfume, Tung Fong Store. Bo mester kos pa bo hasi bo kas bunita, Tung Fong Store mas ku klaro. No lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Seka Lisa bo mester ta. Oficina numero nos trea, Ingrid ku Ruth, bo mester oficina numero nos trea, mas ku klaro. Nos trea. Ora bo yega Boneiru, bo no por keda sin dal pa furba bo suerte den e oficina di numero nos trea. Bo mester sa, nan tin dies kantor di numero rond Boneiru, nan tin nan hoofdkantoor situa na Playa, tur esaki nos trea ruman. Bo ke gana number? Kumpra bo number na nos trea. Mas ku klaro, nan ta warda bo. Flamingo Party Rental pa stoel, mesa pa mesa, tent, chafing dish, tayo, bestek, grill, tur kos pa bo fiesta. Flamingo Party Rental. Bo a kasa dos, tres bia kos un bai bon, bo tin pensa di kasa atrobe? Flamingo Party Rental. Devorsio dal aden, bo ke invita hendenan bin tuma noti divorsio? Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta hasi nan primera Santa Comunion? Flamingo Party Rental. Aba mira Sara, ame mira Abraham, fiesta tin? Flamingo Party Rental. Flamingo Party Rentals. Nan ta warda bo na kaya AA Emerenciana number 36. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro. I tambe nan tin kuminda tambe pa gans, patu, powis, tur na Kria bon. No lubida nan ta keda kaminda bai ya tobako i kria bon tin hopi kuminda pa bestia ka kabi yega na kria bon. I tambe Constant BV, nos amiguita Liseta Zaragoza huntu ku Patun Zaragoza, bo mester un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa, mi ta rekomenda bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc usa un sistema ku ta traha airu vacuum, ora bo flush asi e ta hala e shushi bai kuné, un tiki awa ta basha i esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No olbida ku nan tin tambe e veneno ku ta mata tur onkruid tambe. Constant BV ku nan telefon shete ochenta, sero sero sinku i bo por swipe tambe na Constant BV. Kas di Musika Boneriano, bo tin un yu, bo tin un nietu, e tin seis aña, e mucha bo mesa e ta hopi aktivo, anto bo ke pa ta un poko mas trankil? Bo ta hinka den e parti di drum di Kas di Musika Boneriano i nan ta siña mucha toka drum, anto kisas despues e ta toka drum den mesun grupo aki di Kas di Musika Boneriano. Kas di Musika Boneriano pa bo yu siña toka drum. I mala Surinaamse eten, ai mala di lekkere pizza, di bami en di roti, oh God zeg, oh di moksi moksi, ai ai ai. Dushi mes ambo. Munda na mala Surinaamse eten, ya. Mitad di djesdos nan ta kuminsá. Bo por yama tambe i order bo bami, nasi i tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde kip, ya. 782 1586 ta numero di telefon. Yama Mala Surinaamse Eten, djabièrnè, djasabra i djadomingo. I Union Mini Market, nan a ricibi fruta i berdura fresco ayera mi a pasa tardi, pero aki ta cantidad di fruta i berdura fresco a caba yega na Union Mini Market cerca. Patricia bo mester ta ku su kru na Kaya Emerenciana kaminda ku bo ta kumpra bo fruta i berdura fresku fresku, patia, mango, milon, nan a risibí tambe anasa tambe. Esus e mandarin di papia mesa dushi mesua dushi Union Mini Market. Don Diego un homber masha serio E no sa gaña ni hasi spektakel Don Diego un homber formal Don Diego un homber masha serio E no ta bishi bachi tampoco bishi dashi Don Diego un homber. Awor Gartish, e number un na Boneiru den mosaiko i muebles di baño, Tin mosaico na diferente size y coló den stock. Pa abo cu ta contratista, tin diferente herment y machine moderno pa corta mosaico di marca Europeo. Cruznan na tur midi. Pa un trabou bon acaba, mester usa hermentnan di calidad. Gartish tin diferente coló pa yena nachi y pego Europeano na un prijs special den stock. Y manera nos ta bisa semper, inverti consciente. Cumpra producto di calidad na Gartish Tegelwerk. Your tile and bathroom specialist. Boluntarionan ta hasi e diferensia. Abo ta hasi e diferensia. Riba 11 i 12 di mart próksimo, nos ta selebrá e di 12 edishon di Bon Doet, e akshon di boluntario mas grandi na Boneiru. Tur hende por partisipá komo boluntario na Bon Doet. Bini ku bo kolega, amigu òf henter bo famia i traha huntu na bienestar di nos komunidat. Huntu nos ta hasié ku hopi dedikashon. Hasi bon, pasa bon! E siman aki descuento riba tur muebles di baño. Your tile and bathroom specialist. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Trans Noticia pa awe djaluna 21 di februari. Si mi ta ekiboca awe ta dia di papiamento, dia di lenga materno. En todo caso, bon tardi, bon siman pa tur hende. Ta spera cu tur hende ta lo tin un bon siman y cu tur su deseonan por wordo cumpli. Corda semper tin hopi caminda pa bay Roma, pero bo no ta yega Roma sin sacrificio. Dus corda, si, nos, dus djaweps el a, si el a lubida ta nada. Bon. Si. Bon. Uh, mi ta bisa, tur kaminda, hopi kaminda ta yega na Roma, pero kua kaminda ku bo skohe pa yega Roma, e ta, e ta e obstákulo den dje, bo tin ku hasi sakrifisio pa bo yega. Anto laga nos ta bon kla ku otro, den bida, anto mi, mi, mi ta kont'é paso ta eksperensia mi ta kompartí ku, ku bo, mi tambe tabata yòn, mi tambe ta bira grandi, mi tambe ta bira mas tantu, i tur, tur kos ku bo hasi den bida, kua ambishon ku bo tin, kua soño ku bo tin pa realisá, E ta no ta bai fácil. Tin hende tin suerte ku ta pasa nan soño di bida fácil, pero e gran mayoria tin ku lucha p'e, tin ku sakrifiká pa nan yega. Bo no ta hañ'é por nada. Pues, laga nos hinka esei den nos mente, anto esei ta pone ku nos no tin mester biba den un bida amargá, pero sa tur mente ku nos lanta, nos ta bai p'e. Nos lo topa obstáculo, nos lo topa contratiempo, pero a pesar di contratiempo, manera bon bon boneriano ta bisa, ma bientu, ma gadem, un bon navegante, ora ta riba laman, bientu lanta, ma mihó e stuurman ta stuur e barca ei pa pasa den e mal tempu, hola grandi, pa e yega den awanan calmo. Pero si e keda para, laga e awa grandi ei, e bientu grandi e batié, muy probablemente e barca ei ta kibra en ta pas'é, e ta pasa den e tormenta ei. Mesko, bo ta kore riba kaya, mi ta mi ta hasi asina pa purba pa bo komprondé mas fásil. Bo ta koriendo riba kaya, un pal di awaseru ta kai. Bo por hasi dos kos, bo por para na banda, warda te ora awaseru kaba kai pa bo sigui kore, òf bo ta sigui kore Te ora bo pasea awaseru grandi ei i bo ta haña e solo ta bria despues di e pida ei. Ke men den bida nos lo mester sigui lucha, sigui bringa, sigui hasi esfuerso pa nos logra nos nos kon ta bisa nos metanan den bida. Nos invitado awe tabata supuestamente señor Elvis Shingashu pasobra djaweps Siman pasá manera boso ta kòrda nos no tabata tin programa ni djabièrnè pa motibu ku nos personal tékniko, entre otro nos direktor, no tabata tei presente i nos a posponé e reunionnan ei òf sòri e programanan ei te ku awe. Nos a kab'é haña kontakto ku Elvis Shingashu i el a bisa ku e ta pidi despensa pasobra aparentemente el a skibi okey sí riba dje, bo ta mira el a skibi okey pero e no a pone den su agenda. Komo tal e no ta bai te awe mèrdia. Nos lo mester traha un otro afsprak. Ta kosnan ku por pasa, nos ta komprondé. Nos ta tin gana di sigui di kombersá kuné, pero esei no ta bai. Esei nifiká ku nos tin ku habri nos programa i duna algun tip di turno liber pa nos komprondé otro mas mihó. I interkambiá ku otro. Un par di e tepnan ku a bini den e wikènt akí ku mi a topa kuné ta lo siguiente. Mi ta menshoná nan, djei mi ta duna un, bisa un introdukshon kòrtiku riba nan. Oumento di preis di pan. Destrukshon den kaya grandi pa loke ta trata baki matanan. Tambe e parti di un komentario ku mi amigu Ryan Frans a skibi pa loke ta trata entre otro sentro di bario di Rincon. Ta bon pa nos interkambiá ku otro pa nos tin idea kiko ta pasa. Esun mas grandi ta oumento di preis di pan i mas skibi komo konsehero di USIBO mas skibi awe un relato den prensa den cual bo a bisa cu tin hopi discusion riba aumento di prijs di pan, pero e ta prijs di pan so, e ta aumento di prijs en general. Anto m'a skibi kico ta causa of kico ta e causanan di aumento di prijs, m'a menciona entre otro transporte cu a bira mas caro, coriente cu awa cu a bira mas caro, Den un palabra, gastunan di hasi negoshi a bira mas karu. Anto, sea bo ta bai via nort òf via sùit, un komersiante no ta kumpra jan bende jan. Un komersiante semper lo trata mas tantu posibel pa mantené su márgen di ganashi dor di ora ku e preisnan ei subi, diskontá e oumento ei den su preis di produkto. i preis di servisio. De facto, awe mi ta papia riba dje, e ta igualito loke nos ta hasi komo sindikalista ku doño trabou ku trahadó. Na momento ku preis subi, nos di sindikato semper ta bisa sea via nort òf via sùit, bo tin ku diskontá E oumentonan ei den e salario di e trahadó. Dikon? Pasobra salario di un hende ta preis di labor. Ta preis ku abo, ku bo doño di trabou, dunadó di trabou, ta paga e trahadó pa e labor ku e ta ofresé bo. E labor e tin un preis, e yama salario. Den komersio, e produkto i e servisio ei tambe tin un preis. Anto e prijs ei ta den e prijs di e produkto i e servisio ku bo tin ku kumpra e kos p'e. Kende meskos ku e dunadó di trabou, ora su gastunan di hasi negoshi subi, e ta buska un manera pa diskontá e oumento ei den prijs di su produkto i servisio, trahadó, n'e otro banda, ta buska e oumento di prijs ei pa e mantené su forsa di kompra den sea Indexering òf den oumento salarial pa e por keda ku e mesun forsa pa kumpra. Kiko e men forsa di kompra? Forsa di kompra ta nada otro ku e bòter di Pepsi Cola ku bo ta paga ku bo salario dos dòler. Ora ku e bòter di Pepsi Cola ei subi, e dos dòler di bo tambe mester subi pa bo por kumpra e mesun bòter di Pepsi Cola. Ku otro palabra, Ku e mesun sèn bo mester por keda kumpra e mesun produktonan ku bo ta tin sin bira pober, sin bai mishi ku bo sèn di spar, sin bai mishi ku bo sènnan otro ku bo tin. E doño trabou ta hasi mesun kos. Ora e preisnan di transporte, di koriente i tur e otronan ei subi, karton di empaketá kos, karton, plèstik, etsetera subi, P'e no mishi ku su reservanan, p'e no mishi loke e sènnan ku el a pone riba banko p'e warda pa dia ta grandi e tin un penshon, e ta bai subi e preisnan di e produkto pa e por keda duna e mesun produkto, mesun servisio, pero basá riba e kosto di preis ku el a stipulá. Anto den e kuadro ei m'a duna algun. Sugerencia, No a bisa kiko nos mes por haci, kiko sindicato por haci, kiko gobierno di Boneiru por haci y kiko gobierno Hulandes, nos ta bou di gobierno Antillas mas, nos ta bou di gobierno Hulandes, por haci pa compensa e aumento di e gastonan ey. P'esey awe. Mi ta trata mas spesífiko e oumento di e gastunan ku e doño di trabou tin òf e dunadó di trabou, e komersiante tin i kiko por hasi. Awe mi no ta trata esun di e salario. Mi ta bin bèk riba esei tambe. Pasobra esei tambe tin un kantidat di desishonnan ku ser tumá ku por yuda kompensá, aliviá Ku e gastunan ku ami ku bo ku tur luna nos tin ku kubri por aliviá nan, por kompensá nan pa nos no bira pober. Pasobra pobresa kreá ta un kriminal, ta un krimen. Nashonnan Uní ta bisa asta ku pa aña 2030 mester purba di pusha pobresa asina leu atras ku bo ta elimin'é. Pobresa ta krea inhustisia. Pobresa ta kria rabia. Pobresa ta kria violensia. Pobresa ta krea hende hasi kosnan ku e no mester hasi pa e sobrebibí. Pues, ku tur esfuerso ku nos tur tin, nos mester lucha pa no krea pobresa den nos pais i si tin pobresa den nos komunidat hasi tur esfuerso pa mengua e pobresa ei i asta elimin'é si ta posibel. Kisas bo no por elimin'é kompleto pero si nos por sòru pa tur hende den nos komunidat sin eksepshon sea bo ta profesor, dòkter òf bo ta baridó di kaya òf bo ta un hende ku ta hasi limpiesa den kas. Pa tur hende por tin un eksistensia digno humanamente. Pa e no tin ku kai den kosnan ku el no ta deseá. Bon, Mi ta bini awor bek kòrtiku riba e parti di e dunadó, komersiante, ku ta hañ'é, segun e, obligá di subi preisnan di su produkto i servisio pasobra dor ku e gastunan di transporte, di energia, di empaketashon a a a en korto palabra inflashon, e ta hañ'é obligá di subi su preis. Mi a bisa. E por subi su prijs, pero cual cualke e tin dos opcion pa hacié. E por hacié den un golpi, gasolin tabata costa un dollar pa liter, e ta hacié den un golpi un binti. E por hacié tambe den fase, gasolin ta costa tabata costa un dollar, e mester bira un binti, e ta hacié den dos bia. E promé seis lunanan e ta subia ku un depchi, e di dos seis luna e ta subia ku e segundo depchi, keme pa fin aña e gasolin a bira un 20. Dus kualker opshon ku e skohe, sea subia di gòlpi òf subié poko poko, pa e yega na su márgen di ganashi ku semper e tabata tin, e mester komuniká ku su kliente. E mester splika su kliente pakiko e ta subi e preis di e produkto. E no tin mester konta henter su selashi di negoshi, pero e por konta si na un manera komprendibel ku tur hende ta komprendé bèrdat. Si mi ke sigui kumpra pan, si mi ke sigui kumpra gasolin, si mi ke sigui haña servisio, E kompania ei lo no por sobrebibí si e keda bendé na e preis bieu, anto gastunan a subi di tal forma ku e no ta sobra sèn pa e por reservá ni e por sobra sèn pa e mes sobrebibí komo hende. Esei, pa mi, ta e manera mas desente di funshoná den un komunidat. Ke men dikon? Pasobra si no e kliente ta bai bira mal kontentu, e ta bandoná bo negoshi pasobra e ta bisa bo a bira karu, e ta bai buska otro negoshi, kisas e no ta haña otro negoshi ku ta mas barata, pero si e haña un negoshi mas barata bo a pèrdè kliente. Ke konsekuensia ku bo entradanan tambe ta bolbe baha. Ke konsekuensia ku bo negoshi su gastunan ta bira muchu pisá, anto bo ta bai tuma medida. Anto e medida no ta mas sigui subi, e medida kisas ta sera negoshi, esun di mas kruel, òf e medida por ta ku bo ta kita hende for trabou. Pero si na tempu nos komuniká ku otro, semper por buska un solushon. Bon, ora una bes e menasa di subi di preis ta bini na vigor, Kiko nos mes por hasi? Laga mi kue awa ku koriente. Nos mes por tuma medida na nos kas. Usa ménos awa, no manera e minister a bisa baña ménos. No, nos ta usa ménos awa. Kon nos ta usa ménos awa? Nos ta lag'é na nos kada un su manera di husga. Por ehèmpel, no laga kranchi habrí. Wak bon ku tur bo kranchinan ta será, ni pa nan ni lèk. Wak kon den bo tualèt, bo por pone kisas si bo bo tualèt ta tualètnan bieu, bo por pone nan ta bisa un pieda ku e kantidat di awa ku tin ku bai den e baki pa ora bo ta flushe ta bira ménos. Koriente. Bo ta solamente usa lo necesario den dia, bo fishidel, kisas bo stof of bo forno, pero anochi bo mester tin dor na bo cas tur na luz manera ta fiesta di Pascu tin. Bo ta usa luz caminda ta necesario, por ehempel, caminda bo tin cu bay toilet pa bo por wak anochi, pero si tin mester paga tur luz. Si bo tin airco, usa bo airco consciente. Sende, pone bo ventra, ora ku e ta bo laga e sende dos ora, tres ora, pag'é, pone bo ventra ku ta plama e airu friu den bo kas. Ke men si hopi kos ku bo mes por hasi. Pero mi kohe otro ehèmpel, gasolin. Kore lo mas nesesario posibel. No kore keiru pa loko gasta bo sèn. Si bo tin ku keiru ku bo yunan pa distrakshon, sí. Pero si bo por evitá di kore gasta bo gasolin sin tin mester, ta un manera ku bo mes ta yuda kontrolá bo gastunan mas abou. Kuminda. Wak bon i kompará preis di diferente produktonan. Mira manera un hende bisa, mi ta kòrda ken ta den programa aki a bisa, e ta difísil. Pasobra si bo kue riba kaya Industria so el a bisa tin manera shete supermerkado. Si bo kue kaya Corona tin manera seis supermerkado sin konta e mini marketnan, e tiendanan òf kisas bentananan. Pero ta un manera kompará preis. Pero bo tin rason si bo bisa e mesora si, pero si e prijs na Rincon ta mas barata ke esun na Belnem, anto mi tin ku kue mi auto bai te Rincon bai kumpr'é, ku eigenlijk e prijs no ta yuda mi pasobra mi ta gasta mesun sèn na gasolin. Pero ta un idea. E otro kos tambe ku bo hasi, nos por forma kooperativa den bo bario, den bo hanchi kas, den bo famia. Bo por disidí nos ta bai kumpra huntu, nos ta kumpra na grandi, nos ta kumpra un kaha di kòfi, un kaha di lechi. E si bo kumpra kaha na por mayor, semper bo ta haña mas barata si bo kumpr'é den un negoshi ku ta bende por detal. Dus einan tambe bo por logra haña sierto rebaho di bo gastunan si bo pensa huntu, traha huntu. Na mi duna bo un ehèmpel, boso ta komprendé mesora. Tempu no fraternan tabata biba na Boneiru i sùrnan tabata biba na Boneiru, te esei nan tabata hasi. Nan tabata biba huntu den un kas. Mi ta manda bo sambe biba huntu den kas. Mi ta manda mama, tata, yu tur hende biba huntu den kas, pero mi ta duna bo idea, nan tabata biba huntu, dus nan ta kumpra kos huntu, nan por parti e hür huntu, nan por parti e kumindanan ku nan tin, e prijs anto en todo kaso huntu, ke men nan tabata hasi nan gastu, nan ta plam'é riba mas hende. En bes di bo biba komo mama, wela, ya, yu, subrina huntu, bo no tin mester hasi esei bai biba den un kas huntu pasobra e ta stek bo, ta hasi bo nervioso, e ta stroba e yu di biba, e ta hasi relashonnan difisil, bo ta pleita mas lia ku otro pasobra bo ta bo ta riba otro. Pero si kada un biba riba su so, por entre otro kumpra si huntu. Koriente nan por usa otro pasobra nan ta biba separá. Awa nan por usa otro pasobra nan ta biba separá. Pero kuminda sí nan por kumpra huntu i purba baha e gastu. Esei ta loke nos komo ser humano mes por hasi. No si oyente? Oyente bo ta nia? Nochi, bon tardi. Bon tardi. Mata mi tur e konan ku ta papia na radio awor aki, tur e konan, e konan no nochi, mi ta kere ta temporal nan ta. Ki nan ta? Temporal. Temporal, si. Por fácil ser. Paso, nochi, si nos no kuminsá hasi liye, a tur hende, mi ta papia tur hende riba Boneiru, nan kuminsá habri kunuku nan, lanta kria di bestia grandi. Si nos no bai ataká gobièrnu bis'é ke tin ku hasié, tur e kos ku bo ta papia ta temporal. Mi ta duna bo idea, siman pasá normal mi ta paga un kuarenta pa un un paki chus. Ma bai su otro dia el a bira dos dòler. El a subi 40 cent. Sí. Suma. Ke si no 60 cent el a subi. Ke si si no sigui papia, papia ora ku nos ta deko, no, nos ta hopi las kaba. Mester kuminsá habri tur kunuku. Wak ta ken ta doño di kunuku nei. Kuminsá kria bestia, kria yerba. Paso e kos ta biniendo hopi duro riba nos. Prijs no ta bai baha mundialmente. Keda ta keda subi. Pasobra e kuminda tambe ta bira skas riba mundu. E tabata skas kaba. Awor ke ta bira mas skas. Bon? Danki. Doro. Popo mi amigu, baka no tiki dilanti pasobra mi ta tin e mi a yega awor kiko nos mes por hasi, pero mi tin e titulo e kapitulo tambe kiko gobièrnu tin ku hasi i kiko mas nos tin ku hasi. Bal kabe duna un ehèmpel. Esunnan ku tin kunuku ser sabí, ser sabí meskos ku popo, kuminsá planta. Si bo tin espasio pa kria bestia, kuminsá kria bestia. En bèrdat bo ta kuminsá produsí, pa kuminsá bo propio kuminda. I di dos, si nos tur hasié, nos por traha un sistema kaminda e kuminda ta bira mas barata pa esunnan ku no tin kunuku. Pasobra e idea no ta tampoko, esei tambe ta pasa na mundu i popo mester atmití esei tambe. Doño di kunukunan grandi den paisnan desaroyá tin asina tantu forsa ku ta nan ta disidí kon preis di kuminda ta subi ba, ta nan ta disidí ki ora tin skarsedat si òf nò. Tin kaminda ku tin asina abundansia di kuminda, pero pa mantené e preis abou, nan ta destruí e kumindanan. Nan ta preferá destruí e kumindanan en bes di parti nan pa paisnan pober. Esei tambe nos mester realisá. P'esei, ora mi ta papia, mi ta papia den un konteksto mas grandi. Loke Popo ta bisa, shen por shento rason. Si ta loke nos por hasi aki nos mes. P'esei ta kita si ku nos ta keda dependé di forsanan kapitalista grandi den mundu ku ta dirigí ekonomia mundialmente. Ke men mi ke tende tambe di Popo ku no na Boneiru so, pero ku mundialmente, anto mi a bisa Feliciano poko dia ei, kisas a yega e tempu pa un revolushon meskos ku diashete 95 ku kunukeronan a sali for di nan kunuku bai Paris i kaba ku e sistema diktatorial ku ta tin kaminda ku ta esunnan ku tin sèn tabata dominá, eksplotá henter un pueblo. Kisas ta tempu, ta siklo di bida, kisas a yega. Sí. Na Europa, na Rusia, kise. Kisas e siklo di bida ta eksigí ku tin ku bini e eksplotashon atrobe pa hende realisá Kiko ta su su sentido di eksistensia? Su sentido di eksistensia den promé lugá, Popo, mi ta di akuerdo ku bo, ta kome, bebe, bisti i tin un dak riba su kabes. Tur sobrá, bira riku, bira luho, biba luho, no ta yena nos ku felisidat. Pasobra nos tur sa, tur, Rothschild sa, Biden sa, Putin sa, Rutten sa, Nochi sa, Popo sa, ku tur esei ta yega un fin na bida. Lo, pa mi usa bo palabra, pa bisa ku loke nos, mi, mi loke mi ta bini ta temporal, bida mes ta temporal. Ke men bida tampoko no ta eterno, bida ta temporal. Bon, pero esei ta loke hende mes por hasi. Kiko sindikato por hasi? AVW a duna un ehèmpel Kaminda ku el a bai sera kontraktonan ku diferente negoshi, kaminda ku un hende ku presentá ku su karchi ku e ta miembro di AVW ta haña un deskuentro entre 5% segun mi te ku 15%. Ke men sindikato a duna bèk na su miembronan un posibilidat pa e kontribushon ku nan ta paga pa nan haña sierto servisio. Mi ta kere ku otro sindikatonan por sigui e ehèmpel ei, pero e ta bai mas leu. USIBO, ku ta e organisashon di tur sindikatonan, basta sierto sindikatonan baha for di e trono di egoismo ei i realisá pakiko nan ta sindikato. Si nos ta representá 2000 hende i si nos yega serka un negoshi, bis'é nos tin 2000 hende ku por kumpra kos serka bo, un ta imposibel ku e doño negoshi por mantené e preis ku e tin normal. Lo e mira ku e volúmen ku nos ta trese p'e, e kantidat di hende ku nos trese p'e, por yud'é di tin un un ganashi moderá. E no mester eksplotá hende. Oyente bo ta lia. Bon tardi, bon siman pa boso tur ei den studio. Mi ker hasi un pregunta. Nos ta blo bisa ku transporte a bira karu. E ta asina si pasobra tin hopi aksidentenan a pasa ku barkonan afó, ku kos a yega lat, asina. Pero mi ta just mi ta bai papia over di entre Kòrsou ku Boneiru. Si? Laat mi bisa ken mi ta, mi ta Idelda de Jong. Korekto, bo rekonosé. Bo rekonosé mi, no? Pero mi ta papia komo un penshonado, mi tin nada di hasi ku Dushi, nos dos ta mesun kos. Ok. Nos por broma ku nos ta Pero, e kos di, mi ta bisa, gobièrnu tin hopi kulpa den e kosnan di waf ku kos ta birando dia pa dia mas karo. Dikon mi ta bisa esei? Si nos ta tin un waf pa atendé karga, nos no tin e problemanan ku nos tin awor aki ora barku i turista yega, bo no por drenta e momento ei, bo tin ku keda afó, ta tempu bo ta pèrdè tòg? Sí. Bo karga ku bo tin bole bai kue e ta bira e otro un siman òf e ta tin un retraso di dos tres siman. Sí. Ku hopi konsekuensia kosnan por daña, nan ta whatever. Ta p'esei ami ta bisa, gobièrnu, te mesun gobièrnu ki ta tei fe 2004 ku nan ta bezig ku kuenta di nan ta bai traha un waf, hasi masha hopi estudio i nada no ta bin afó. Te mesun gobièrnu ta ei te ainda. Anto ora mi ta bisa, mi ta komprendé ku Clark a papia over di gobièrnu ta sinta riba plaka, nan tin hopi sèn ku nan no ta usando. Dikon nan no ta pone e sèn ei? No tur, pero mi ke men sikiera un parti pa e kompania bisa esaki, esaki a bira mas karu pa boso, mi ta duna boso esei, pero pa boso preisnan keda mesun kos pa tur hende ku tin ku bai, tur komersiante. E ta un idea of no, Nochi? 100%. E punto ta, bo sa, tur hende ta kore dilanti. Ma mi ta, ma mi ta na si, mi hende promé, sindikato, un bes mi ta bai na kiko gobièrnu di Boneiru i gobièrnu di Hulanda por hasi. Esun ku bo a kaba di bisa ei ta sinseramente un opshon kla i raspá. Nada, mira ki ta pasa, nan duna nos ni un lugá pa para e containernan. Bo tin ku kita pone, kita pone henter ora ta gasolina e ta diesel nos tin. Korekto. Tur e kosnan a subi, e ta bin den e prijs atrobe. Bo ke men ora ku bo tin ku kit'é hala tambe, bo tin ku paga? No, no, mi ke men paga un hende, mi ta rua, bo tin ku paga un hende pa bo hasi. Riba hende nan ta kore to. Mi ta komprendé, mi ta komprendé, mi a komprendé. Hende nan tin traha anochi, bo tin paga nan overtime. Mi a komprendé. Ta tur e kosnan a bin a seka. 100%. Anto nochi, ami lego mai e transporte, anto mi ta bolbe bisa, tur ora mi ta bisa e kos aki. Si gobièrnu tin un bon atministrashon, nos mester ni sèn di Hulanda. Si nan cobra tur loke mester cobra p'e airport, bo sa cuanto turista drenta, bo sa precies kico nan tin cobra na e tourist tax, si of no? Corecto. Pero e cosnan no ta wordo haci manera mester ta. Esey importante, ta berdad. Lugar, tur cos ta bira mas moderno, pero e ta bira mas pio. Sigur, sigur. Y mas nos crece, mas e caos ta bisa, pasobra si bo no tin un administracion, tur hende ta haci loke nan ke, kico ta, con cu ta. Bo mira kuantu barku tin den bahia di Boneiru pará? Sí. Mi tin gana di sa si nan ta kobra tres barkunan. E bo ta papia di e yatenan? E yatenan. E leegeld. Korekto. Tur e mil prekario rèktonan ku nan mester kobra. No e ta. Ken ta atministrá e kos debidamente? Bo tin Niun rason. hende. I niun hende no ta kontrol'é tampoko. Mi ta kere bèrdat Poco poco nos pueblo de cu bosan yudansa, pasobra bosan ta den e gremio di comercio cu ta mustra e realidad tambe di comercio riba nos isla, ami ta mustra tin bia e parti sindical, parti trabou, pero cu hunto nos ta bisa tene e pais aki, si nos sigui asina aki nos ta perde. Nos ta bira Sint Maarten, nos ta bira pio cu Corsou. Y si nos no lanta papia e cosnan aki, lubida. Nos ta bay perdi. 100%. Masha masha danki pa bo. Kisas como pensionado mi ta bay invita bo den un programa. Anytime. Mi ta Jesus mi a gusta e anytime. E anytime mi a gusta. Ah, mi ta na boso ordo. Pa e pueblo di Boneiru mi ke sali adelante. Sigur sigur. Danki. Danki Ok, Delda. pasa bon tardi. Ayo. Masha masha danki. I Delda taba bay un tiki dilanti el a punta kiko gobierno ta hasi. Mi tabata bezig ku sindikato, kaminda ku e sindikato AVW a duna un ehempel. Tin mas kos ku sindikato por hasi. Ma bisa esun e ehèmpel ku nan por sigui. Sindikato por promové kooperativa, ku ta un di e un di e modelonan di mas mihó ku defuntu Pader Amado Römer a krea na Kòrsou tempu ku Colon, hendenan pober pober mes, ami ta di Kòrsou mi ta bin, ègt pober tabata biba den Colon, kon el a promové Un depchi, dos sèn, dos plaka, hinka den un pòt, kaminda e bo ta mira ku hende di Kolon a krese, a desaroyá. Un di nan ku semper ta mi ta mi ta orguyoso di dje ta Julian Coco, ku a traha, awe meinta mes mi a mir'é, ku liña e piska, piská el a traha un kos ku nan yama tòkel, el a tòkel. El a para bira e mihó kitarista ku ta toka pa Casa Real, kaminda nan a usa e palabra òf awe nan a usa e palabra di pobresa pa palacio. Oyente bo ta na liña. Bon tarde, feliz semana, Santana. Dal bai. 100% mi ta dona señora de Jong el ponencia y el mensaje que la trece awe djaluna. 100%. A mi tambe mi tin mas o menos mas de 12, 15 aña donde a mi ta bisa nan si bo no tin un bon comunicacion pa bo lugar bo ta coge awa en diferente aspecto. Y ora que bo tin un bon comunicacion en bo lugar esaki ta encerra aereo, maritima, maritimo. Anto, ora que bo tin la parte maritima y que bo tin un bon operador, no necesariamente porque gobierno, tu gente sa que la parte De frontera ta den Reino, anto no por bai man de ningun hende particular, pero si bo ti bo por tin un operador y entre otro mi haci un pregunta algun tempo pasa si a don André a wordo invita o a wordo dona posibilidad pa don André también participa como un operador boneriano que ta conoce nos fronteranan en diferente pais. E compañia aki ta wordo reconoce, pero mayormente si bo kier trece un operador entre Europa o Merca, e ta hopi beneficioso pa no. Dicon? Bo ta trece volumen, e volumen ta trece hopi trabaho pa no hentenan, bon paga, anto ora aynan bo tin un comunidad que por cuminsa desaroya, su familia por progresa. Anto en esaki mi ta senti que tin biaha nos como Boneiru ta laga que derechos humanos de hende ta wordo atrapa. En vez de bo facilita pa e comunidad tin e facilidad que nan merece de bo, que nan ta pone confianza riba bo, ora aynan bo ta keda de brazo cruza y bo no ta hacer nada. Por ejemplo, wak loke bo ta bisando aki, señor Nochi, bo ta caba bisa que sindicatonan ta creando alternativa pa ora que nan ta yega a un lugar nan por haya un descuento. Pero esaki no ta suficiente pa nos empleadonan. Dikon? Porque esaki por sucede en un tienda, puede estar cada 6 luna, cada 3 luna que nan mete un artículo. Pero algo ta algo, digamos, que está ayudando. Pero no tiene que crear otra perspectiva donde el trabajador que está producir para llevar 100 al caja de gobierno, donde el trabajador está producir para tener un buen pensión para mañana asegurar y que el fondo de pensión puede fiar el 100 a diferente otro país, manera nan ta haciendo aquí, anto el 100 tiene una aseguranza para los pensionados, man. Pero si vos no tienes un mano de obra bon pagar pa no hentenan, no, no, no ta llega a ningún camino. Y mi ta kere, esaki no tin que mira como un derecho humano que ta wordo viola dentro de comunidad, y nos como comunidad ta aceptando e tipo de cosa aki, esaki no por. No, no por con compañía ta pagarle cinco dólares pa hora a un trabajador. Esaki no ta aceptable. Compañía que ta gana hopi cen, que ta vende hopi cen pa semana, que mi sa de dje. Awor, como ta paga pa hora cinco dólar a un hende pa trabajar tu dia? No por e tipo cos aki. Nos no tin que hacer guerra con ningun hende, ni ningun compañía, ningun jefe de trabajo, sino crear conciencia riba nan. Si bo ta pagarle bon a un trabajador, e trabajador ta bay traha pa bo con smaak, e ta bay engrandece bo compañía. Porque e tin deseo de trabajar, de ayudar, porque ta wòrdu recompensá di un manera correcto. Anto esaki mi ta kere ke diferente instituto tin ke bin pa duna un man, konsientisá, i mi ta bolbe repetí, de única manera ke no por hasi esaki ta sindikato, organisashon, diferente área ke bo por papia ku e representante del reino, no miembro del Consejo Insular, Y nos gobierno, porque nan ta falicitador pa ayuda nos pa no por seguir delante. Danki. Bon. Mi ta kere ku e ora ta yegando mas seka, kaminda ku komunidat tin ku lanta bisa, mi ta tende Santana, un eks politiko òf un politiko, Como ciudadano tambe ta tene Idelda, un comerciante, ex comerciante, pero un ciudadano boneriano. Bo ta tende ami papia, un sindicalista, ex sindicalista, ex politico, pero ciudadano cu ta experienciando cu e direccion cu nos ta bayendo ta robes. Robes. Completamente robes. Y e momento ta yegando poco poco caminda cu nos Gobernantenan, no pa nos ta kontra ningun gobièrnu, no kontra ningun partido, pasobra e derecho di eskoho liber di kualkier gobièrnu nos ta keda respet'é. Bo ta bai elekshon, bo ta skohe e hende ku bo ke, ta meskos ku bo ta skohe e religion ku bo ke, ta meskos ku bo ta skohe e kasá ku bo ke, ta meskos ku bo ta skohe e género seksual ku bo ke ta, esei nos ta keda respet'é komo derecho humano. Pero riba tur eseinan, tin un derecho humano fundamental ku nos no por entregá. Esei ta trato igual i un eksistensia desente di e ser humano den kualkier komunidat i Boneiru no ta eksepshon. M'a kabe bisa kon nos mes por traha i kon nos di. Sindikato por traha. Kiko gobierno di Hulanda por hasi? Nos ta nos ta bay Hulanda toch? Tur hende ta broma ku nos ta brasa Hulanda, asfalt ta kore, un kantidat di kos ku ta no ta relevante den un gobernashon. Den den kualkier gobernashon ta kon bo ta trata bo hendenan, no kon bo ta trata bo kaya. Bo ta trata bo kaya pasobra e ta sirbi bo hendenan. Ke men, en prinsipio, ta kon bo ta sirbi bo hendenan ta importante. I pa bo sirbi bo hendenan, por ehèmpel, mester tin bon kaya. O si bo ta broma ku bo ta pone asfalt den trai montaña, den kaminda di subi Seru Largu, anto den mesun trai montaña, kunukeronan, mi amigu Bos di Trai Montaña, m'a mir'é den un diskushon ku yama Miguel Buzem, ta bisa, En bes di pone prioridat di drecha kamindanan di kunuko, ta bai traha un dragstrip. No ku dragstrip ta ménos importante, pero e tin rason. Un hòmber ku eksperensia di riba ochenta aña ta splika bo komo gobièrnu tende i por pa kaba e bis'é awor ei. Si bo no duna nos ku ta kunukeronan un trato bon, e hende atrobe, kon bo ta kere nos por produsí kuminda pa nos mes? Pero tambe nos por logra produci cuminda pa henter e comunidad. Entonces ban pone stop cu e propaganda politiconan pasobra tur hende a mira cu e ta manera Gio tabata canta mi tin bo dor bo ta bezig de de lastu aña di bo gobernacion bo haci nada tres aña largo anto e de lastu aña bo ta pretende cu bo ta bolbe tira santo den e pueblo su wowo bisa mira cuanto cu mi ta haci ok. E loke nos a pone riba pantaya pa esnan ta mira ta loke m'a bisa awor ei, kiko komersiantenan por hasi, no, kiko nos komo hende por hasi i kiko sindikato por hasi. Pero mi ta tambe kiko komersiantenan por hasi. Ma te, si, te, te, ta sigui bai te abou, ta kiko gobièrnu tambe por hasi. Pero laga nos kuminsá ku gobièrnu di Hulanda. Ku nos ta nos ta Oumento di preis ta kousa pèrdida di forsa di kompra. Bo a bisa esei tambe. Esei ke men ku bo no por bo por kumpra ménos produkto ku servisio pa e mesun sèn. E situashon aki ta afektá tur hende, riku, pober, tur hende ta afektá. Pero mas pisá e ta afektá e grupo den komunidat ku ta gana suèldo mínimo òf nèt un tiki mas haltu ku suèldo mínimo. Tambe e ta afektá e grupo kobradó di ònderstand i e grupo ku ta dependé solamente riba penshun di behes komo nan último entrada, úniko entrada. Pasobra ta diesun aña largu te ainda no por stipulá un eksistensia míniko, mínimo. Gobièrnu di Hulanda den esaki por dekretá un korekshon di inflashon, na hulandes ta bisa indexering. Gobièrnu di Hulanda por oumentá tambe asina yamá belastingvrije voet, ke men montante riba kua bo tin ku paga belasting e por subi su plafòn. Anto laga nan no gaña bo. Si e bisa bo si, pero e riku tambe ta probechá di dje, pasobra e tambe por trèk af mas, tin regla ku bo por pone un norma. Unu. Dos, di dos ora bo subié, e pèrdida ku gobièrnu ta haña den su kaha, e ta ser kompensá pasobra nos tur ku tin mas forsa di kompra bo ta kumpra mas kos, òf por lo ménos mesun tantu kos, den komèrsio, ku kual riba tur produkto tin ABBB. I mi ta garantisá, sin ta un eksperto, ku esei lo trese mas sèn den lachi di gobièrnu ku e pèrdida ku e ta pretendé di haña si e subi e belastingvrije voet, pasobra e belastingvrije voet ta konta solamente pa e grupo ku ta gana suèldo mínimo. Te no ta paga belasting. Gobièrnu awor awor ta bini e loke Idel ta bisa, gobièrnu di Hulanda, e ta hasiendo Hulanda tambe, por supsidiá preisnan di energia i awa. Meskos ku el a hasié den tempu di Covid. Na Hulanda kada Munisipio ta haña doshen euro èkstra un bia pa kompensá e oumento di energia na Hulanda, gas, pasobra na Hulanda mas ta gas ku koriente, awa nan ta haña kasi por nada. I muy probablemente tin otro motibunan. Kiko gobièrnu di Boneiru por hasi? Maneho di prijs di Boneiru ta un responsabilidat di gobièrnu. Te tin prijsbeleid den su man. Ta gobièrnu ta stipulá tur prijs di produktonan den e makutu básiko. Ningun komersiante por subi prijs di e produktonan aki sin ku gobièrnu a duna pèrmit. Ta p'esei gobièrnu su departamento di handhaving mester kontrolá. Fundashon Tienda pa Konsumidó. Unkobon, tambe tin un tarea di vigilansia pa protehá e konsumidó kontra subidanan di preis, sigur pa loke ta trata produktonan den e makutu. Pues si pan a subi i no tin un dekreto di gobièrnu pa esaki e subida ta kontra di lei. I laga nos ta honesto ku bo, m'a tende diputado Nina de Heije papia na den Zembla. M'a tende meneer ku sa sa drecha kos tékniko pa bo di bril di e ta adventista, kon yama e sa miki den? Kon e meneer ei? Setdi. E meneer ta papia ku na 2019 nan tabata parta 180 pakete di kuminda. El a bira awor 600. Tin kasi kuater bia mas hopi. Ma tene Nina bisa i ta prueba bèrdat ku nos hendenan ku ta pober ki nan ta kumpra mas tantu? Produktonan di hariña, funchi, pasta, ku el a yam'é vullers, pa e bis'é na bon papiamentu, yena e stoma, yena e barika, pero ku nan balor nutritivo ta sero koma sero sero, pasobra nan por kumpra fruta, nan por kumpra berdura. Gobièrnu por duna un kompensashon, ma si ta un bia, ideal ta kabe bis'é, pa suavisá. Gobièrnu di Boneiru por amplia e makutu básiko ku produktonan saludabel. Esei tambe Bond a proponé. Mi ta kòrda kla awe promé mei 2012. Kolega kompañero Gerald Bernabela, presidente di Fedebon, den su diskurso a bisa, Kambia den e produktonan produktonan ku no ta saludabel manera karni porko etc. I kambia nan pa produktonan saludabel, fruta, berdura, etc. E punto ta ku gobièrnu por konsultá tambe ku komersiantenan i palabrá un márgen di ganashi. Pasobra kibrante mi ta bin seka e komersiante. Pasobra e filosofia ku mi ta trese ta ku nos tur mester biba i no ta e intenshon pa nos bira riku di awe pa mañan i sigur no riba lomba di e gran parti di nos komunidat. Un hende un por sintié bon ku el a bira riku pasobra el a Exigí un pober di cumpra cerca dje, anto e ta drumi dushi anochi, anto e pober ta anochi ni drumi por drumi, e ta haña mal soño, pasobra ya caba e sa cu meinta e no tin suficiente cen. Bo ta crea desgusto den comunidad, bo ta crea rabia den comunidad, bo ta, esey ta di gobierno, bo tin bay su si di Boneiru. Gobierno di Boneiru por invirti, esey ta pa Popo Morales. Dirigí. Sí, at'e ta bin. Gobierno por, por, sí, ta bon. Gobierno por, por invertí, dirigí riba nos sector primario y crea incentivonan fiscal pa e sector aki. Esta, esunnan cu ta cria bestia, esunnan cu ta producí cuminda. Na Hulanda ta esei nan haci, na Merca te awe subsidiá cunukeronan pa nan por producí pa nos. Pa nos promé lugá pa nos mes, pa nos por kome. Pero si mi tende kon piskabon ta pasa doló, promé ku nan haña nan sierto infrastruktura, mañana nan te atrobe. Mi ta bisa, Gobièrnu, pakiko bo ta bisa bo tei pa e hende, anto e de fakto bo bo no ta aktua segun bo boka ta papia. Anto mi ta mas ser, mi bai bek si ke komersiantenan, kiko e komersiantenan por hasi. So mi mi bisa esei. E komersiante tambe por hasi algu. Nan bai bek pe. Ah, komersiante. Ko, esei ta ideal ta, tambe a bis'é, mi ta kere ke e ta balido. Nos komersiantenan ku ta hasi negoshi por sera kabes i lanta un organisashon konhunto ku ta importá e produktonan básiko na bulk. Mi ta kere esei lo influencia e prijsnan favorabel. Ora nan nos tin nan mes den programa, nan lo por splica cu mi pensamento ta bon si of no. Comerciantenan por pone presion pa realisa e haf di container na Boneiru, pa asina baha e prijs di transporte ya cu lo por importa direct y no via via cu ta causa mas gasto adicional. Comerciantenan por busca mercadonan den region ku ta bende e produktonan mas barata. Un ta tur ora bo tin ku kumpra Albert Heijn. Nos por buska otro produkto. Ku otro palabra, i e mas mi ta sera mi diskushon riba e parti aki bisando kiko gobièrnu sigur no mester hasi. En todo caso, loke gobierno no mester haci ta sinta man cruza y laga cos bay. Pasobra e unico consecuencia di no actua ta cu un gran parti di nos comunidad ta bay cay den pobreza y hasta miseria. I esaki ta kontra di e metanan sigur di Nashonnan Uní a pone pa alkansá 2030, esta kombatí i kaminda ta posibel eliminá pobresa. Pobresa kreá, i esei mi ta konvensí e ta, ta un krímen kontra humanidat. I un gobièrnu t'ei pa nos tur por biba un kalidat di bida humanamente desente. Oyente bo ta na liña. Hallo, bon tardi. Dal bai. Aha, kon ta bai ta nochi ta Win, emerenciana. Win, kon ta bai? Ay, kon ta bai ku bida? Mi ta gosta bo programa we, paso awe ta por fin bo a tochi esun di kuen di kunukeronan ku gobièrnu o gobièrnunan, paso dos gobièrnu nos tin awendia, ku no ta yuda te ainda den manera be debe ser pa nos por produsi nos mes kumindanan, duna subsidi manera na Hulanda. Paso mi a informa tambe. Un poko tempu pasá ei ku e reglanan di supsidie ku kosnan ei ta wòrdu kontá solamente pa Hulanda. 100%. Pero nos ta un parti di Hulanda pero na pa nos aki na nan ku hende koló skur un ta konta. Ta ora ku ora ku makambanan yega akinan kue tur kunuku di nos bonerianonan pone nan tur riba nan mes den den kunuku ante ora e gobièrnu hulandes te supsidiá nan pasobra nan hendenan ta einan nan hulandesnan oropeo ta sinta einan nan ta wòrdu supsidiá nos nos boneriano nos antiyano no ta wòrdu supsidiá ante koe mi ta kere ku gobièrnu di Boneiru Mester bai sinta seriamente ku e e e gobièrnu di Hulanda pa sinta pa weta e kosnan aki. Pone manera pa bisa a bini desishon fuerte den pueblo kalke dia pasobra nos ta wòrdu negosiá, nos ta wòrdu trapá. Ok, mi ta mi ta kere mi ta mi ta kere mi ta keda einan nan. Sumamente danki Win ku un hende ku ta biba bintikuater ora shete dia pa siman e realidat ku m'a trata di splika. Un ami ta bib'é. Ami no ta pas'é tur dia. Mi ta mi ta encontr'é cu hende cu ta bin cerca mi. Mi ta tur dia mi ta sinta na casa sindical, mi ta tende abuso contra e trahadó. Mi ta tende pa pa win ta informa aki rato mi ta mi sali reunion akinan mi ta bai un reunion especificamente riba e temanan aki pa bai enfrenta comision di Eerste Kamer. Pero mi so cu mi papiamento na radio no ta logra. M'a bisa, m'a bisa mi amigo Eber tambe. Tene pasenshi. Eber Zaragoza ta, si, ban a lanta bai. No. Nos ta bezig komo sindikalismo ta prepará ku partisipashon di tur hende atrobe, no kontra e gobièrnu di Boneiru, no kontra e gobièrnu di Hulanda, no kontra e partidonan polítiko, sino pa planta e realidat di Boneiru i lanta para i eksigí nos derechonan ku boluntariamente, Si mi ta di akuerdo òf no, a skohe na 2004 pa bai laso direkto ku Hulanda pa e kantidat di benefisionan ku supuestamente mester haña. I loke Win a bisa, el a dal e martin riba e kabei klabu. Tin un kantidat di lei na Hulanda ku ta kuminsá den nan preámbulo, e lei aki ta benefisiá dunadó di trabou, midden klein bedrijf, radio, ke kua kua komersiante bo ke. E ta e lei aki ta pa trahadó, e lei aki ta pa sektor kultural, anto de lastu frase ta bisa e lei aki no ta aplikabel riba kari hulandes karibense. No por rumannan. Mi no ke ta igual ke hulandes den e sentido pasobra mi ta biba na Hulanda. Mi ta sinti friu, mi ta haña sneu. Pero loke nan mes a skibi den nan akuerdo di koalishon, mi ke trato igual. No, spañó ta bisa ekivalente, e der gelijkwaardig na hulandes. No por ta asina. Dis pa mi duna boso un ehèmpel chikí. Na Hulanda ora un hende kai den pobresa, el a pèrdè trabou, whatever, e ta haña bijstand. E bijstand e pa lei na Hulanda e ta 70 por siento di e sueldo mínimo. No ta mínimo, pero ta 70 por siento. Aki diesun aña largu nos ta kobrando 52 por siento di e sueldo mínimo. Ke men nos sa, esei bai papia di pobresa kreá. Nos sa delantá tur gobernante, esunnan djaki ki esunnan di Hulanda, sa delantá si bo eksistensia, si bo mester 1200 dòler pa bo biba. Pa bo por paga bo awa, koriente. Tora bon, esunnan kos ta nesesario, awa, koriente, hür di kas, transporte públiko i kuminda. Anto bo ta duna mi seishent dòler, bo ta un kriminal. Bia pasá Wietske Koopmans a bisa, no bis'é. Mi ta yama. e persona kriminal, e sistema ta kriminal. Pasobra e sistema sa delantá ku mi ta krea pobresa. E sistema sa delantá ku mi ta konsolidá pobresa. E sistema sa delantá ku mi ta promové pobresa. Anto si no tin hende pa lanta para komo lidernan real dje pueblo aki pa bring'é, Mi ta kere ku ta e pueblo mes mester tuma e batuta den su man den un forma pasífiko, pero mustra bon kla i raspá ke no ta aseptá e koki mas. Si mi a bira parti integral di Hulanda, ta nifiká, mi ta bolbe ripití nan pa esunnan ku tin bia ta kere ku mi ta adorá òf ku mi ta na fabor di kolonialismo. No! Mi no ta fabor di kolonialismo. Mi ta un independentista, mi a bisa na vários okashon. Pero si e pueblo, meskos ku defuntu Jopi a yega e bisa, si e pueblo a skohe democraticamente pa bay den e lazo ke ta den aki, mi no tin otro opcion di respeta esey y contribui cu e pueblo cu mi sabiduria, cu mi conocemento, cu mi experiencia pa e loke el a scoge ey e haya e mihor resultado posibel p'e. Anto den esaki mi ta bolbe ripiti Tantísimo bia. Nos na Hulanda Karibense, nos por ta nansé na Boneiru, nansé na Kòrsou, nos ta bibá na Boneiru, e makamba bibá aki, nos tur ku ta bibá aki, e imigrante ku a haña su pasport hulandes, tin siudadania hulandes. Anto siudadania di un pais ta individí. Bo no por, bo no por dividié den dos tipo di siudadania. Esei ta nifiká individí. Nos tin un gobièrnu nashonal. Promé ku dies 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 nos tabata tin un gobièrnu nashonal ku yama Gobièrnu Antiyano sintá na Willemstad. Awor ki nos tin un gobièrnu nashonal sintá na Den Haag, dirigí pa Mark Rutte. Nos tin un representashon den parlamento ku nos a skohe liber, demokratikamente i sekreto. Den Antias e tabata yama Staten, Parlamento di Antias. Awor ke yama Staten General. E ta konsistí di Eerste Kamer ku 75 miembro ku nos ta skohe indirèkt i Tweede Kamer ku 150 miembro ku nos ta skohe dirèkt. Ta nan ta nos representante, nan ta traha lei pa nos. Nos tin e mesun konstitushon hulandes. Anto artíkulo unu di konstitushon hulandes ta bisa, bou di ningun sirkunstansia, bou di ningun motibu bo por deskriminá hende ku ta biba riba e teritorio hulandes. Pa desgracia, nos territorio hulandes ta separa dor di laman. Pero na Hulanda tambe tin territorio hulandes separa pa laman. Hendenan ku konosé Hulanda konosé Waddeneilanden. N ta pegá ku Hulanda. Terschelling ta pegá ku Hulanda. Schiermonnikoog ta pegá ku Hulanda. Si. Pero e trato ku e siudadano riba Schiermonnikoog, riba Texel ta haña, ta igualito ku e trato ku e hulandes ta haña riba tera firme. Ke men no e trato ke men nos por eksigí esei sin mas. Ke men nos no mester akseptá e woonlandbeginsel kaminda ta deskriminá nos pasobra pa naturalesa nos a nanse riba Boneiru ku no ta mará na Hulanda komo teritorio. Shownan, ku esaki m'a duna boso atrobe informashon pa boso mes pensa riba boso na kas. Nos komo sindikato, enton mi ta papia awor ku e outoridat, pasobra mañe di Usibo lo bai informá tur sektor i lo hasi un yamada na tur sektor pa bini huntu i huntu nos diskutí loke mi a kaba di papia aki kon i komo pueblo boneriano sin distinshon di koló, rasa, desendensia, religion, sekso ku nos tin, nos sali pa un Boneiru, nos rekonsiliá si mester. Kura heridanan ku nos tin bieu pa nos tur para tras di e bandera boneriano, e eskudo boneriano, e himno boneriano pa nos biba, nos ku ta aki awor aki, posibel disfruta di loke nos tin, pero mas importante pa krea un base solido pa generashonnan ku ta bini. Si no. Kere mi, mi ti mi ta den e kos aki tur dia, Boneiru pa bonerianonan ta pèrdí. Nos lo keda e ora so gruña sin logra nada. Pero e esfuerso mester sali fei nos. No sinta man krusá. Tur kaminda ku ta bai Roma, tur kaminda lo yega Roma un dia. Pero e esfuerso ta di nos pa yega Roma, sobreviviendo tur obstákulo. Roma nunka lo bin serka nos. Te mañan ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay.